pre-bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Girl. Oh. Come take out that. Then there's some pan pan. Hold it to the angle up right there. You have it? Yeah. Go on over that side. Right. Great mood. Great mood now. Fire man, Ragga, feel guy, yeah, man, I seh go to learn this start, child. No, man, cool, man, yo. Whoa. Whoa, God, yo. Whoa. Beautiful. Beautiful. Beautiful, yo. Beautiful. Beautiful. Yeah, no problem now. Yes, I eat. Yes, man. I eat. Coach, you must know. Thing, yeah, no, we a go want the gun. I think we'll get through that. I go buy overseas. Yeah. This, you know? Ah, this right. Yeah, that is that. How done it? So that's Lincoln from Florida. Lincoln. Yeah, from Florida. Yeah, Lincoln. Yeah. Nuff love and nuff respect, you know. Oh, yes, appreciate this, you know. Yeah. 100 times, you see? Yeah. Yeah, man. Sure. Love this, you see me? Dream team. Dream yeah, team. Man. Dream team. Cause seh mi a make him settee dem. First settee when mi have to make you see it. Yeah. Come, mi have to make you have one out of it, you see me? Alright then. Cause you know it going to Lincoln. Yeah. They are now put in the good work. You see it? Yeah, yeah. Yeah, man, we appreciate this. You see the Lincoln? Yeah, yeah, foot. Yeah, yeah. Man has a respect for the compressor for Carl. Yes, yeah. So him can start him little local business now. Right, yes, sir. Making furniture. Yes, sir. Yeah, make my metal beat up. Yes, sir. Yeah, make two separate tall beat. Right, yes, sir. Yeah, pressure, yeah, no, make two separate tall beat. They say two for the tall beat. Yes, yes, genius. Alright. You want a sack in my house? We say, alright, we want a sack. No, mi nuh want a sack. You want a sack? I just bed more. Bed you want. You want liquor? Mi want a bed, a completely set. Yeah, we say painter. Yes, we want painter. Put in the order from now. Watch out. Rum alone, wife. Wife. Ah, man, rum is not all, man. Want two settee? Ah, not this flag, I build me two settee. Alright then. Definitely. Coxman, weh yuh seh, yuh put in the order? Yeah, man, you know, settee, man. Settee. Angela put in an order too. Yeah, man. Settee. Whole heap a work there, a real thing, man. You know. Just a go get the gun dem weh fi go with it. Go with it, yuh see it? Yeah. Right. Working gun, man. Working. The working one a go with the compressor, yeah. Staple gun. Staple gun. Yeah, the staple gun. The gun weh go with it. Yeah, the one weh go with it. Well, last time I said the one weh go with it. If yuh shoot up the settee, yeah, cover the settee, yuh see it? Yeah. This over the cloth. A the main thing. This a the main thing. See, now that like give him the pressure. See? Yeah, because the pressure. This bring up the pressure. Him thing deh pon it now and start him spraying now. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, man. So big up yourself, Lincoln. Lincoln. From Florida. Big up, Lincoln. Appreciate it. All the time. Yeah. One Lincoln, man. One Lincoln. Blessings. Yeah, man. Many thanks. Many thanks from Dream Team. See there? Starting that now. Aye, rub it down. Whoa. Rub her down. Where buy a foot there? Whoa. Eh? Over there now. Definitely real. Whoa. See it there. Yeah, man. Frame up already, you know, go fi put on clothes, you know. Oh, yeah, man, already, yeah, start. Put on the padding. Go the clothes, he put on and thing. Yeah, yeah. This coming now. Try work pon di gun soon and get it. Yuh see mi? Yeah. Yeah. And get it up and running. We appreciate this again, man. Yeah, man. Yeah, 100%. 100%. Brother, man. Yeah, yeah, man. Please, and please. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Really, yeah, man. Respect to di donor, man. Just sound mi deal with. Yeah. Music mi deal with, yuh know. Mi a music lord. Talk fi yuh music, man. Yeah, man. My son. My son, up and running. Last time mi nuh hear dat sound, I tell yuh now. Yes, I said, yeah, my son. Every party, yeah, man, my son. My son. So talk fi yuh, fi go need fi string up him sound. Yeah. One a dem day, yeah. Get it going. We have a next opening, Tall P. Yes, sir. Air going so, Carl. Eh? Down deh so, di air going so. Inna so air store. Yeah. Air. This a di weh di hose dem go pon. Yeah. Yeah, one fi di air and one. Alright, this a di pressure. Pressure. See, switch ya. Switch and take. Yeah, yes, sir. Yeah, can pump, yes. Yeah, let out it. But yuh nuh haffi let out no air. See this? All car with it can come. Everything. Blue. And car wash too. Can wash car too. Yeah. Yeah, can wash car. See? Then again, yeah. Respect again inna Lincoln. Yes. Yeah, man. Yeah, man. We give thanks, yuh know, seh. Hear mi cry and, yuh know. Yeah, answer. Appreciate di answer, brother. Yeah, man. Give thanks to the Almighty. Strength for it. Yuh see? Yeah, man. True, true. I go mek yuh see the work. The work. Work. Yuh see it? Yes, definitely. Yeah, my brother. Honor again. Alright, then. Respect. Big up yuhself, Lincoln. Yeah, man. Mi appreciate, man. Love inna Lincoln, one team Lincoln. Yeah, man. Yes, man. Yuh know? Yeah. But di blue match di shirt, same. Same, yeah. With a one woman pon it, 'cause so we deal with it, yuh know. Definitely. Yeah, man. Respect, man. Yeah, man. Serious. See di call. And a joke ting this nuh, Carl. Mi fi tell yuh. Yeah, man. Boy ting, Carl. Yeah, man. This a real ting, dada. This a nuh joke ting, my youth. Hyper touch. Yeah, man. This is take care and look out for di right way, dada. Take care. Oh, gosh, yeah, man. Man. Watch this. No joke ting, watch this. Bag it up. Bag it up, dada. Bring it in. Bring it in. Weh yuh waan go? Alright. Mi can't mek di general send this man so far, mi ramp. Alright. No joke. Put it up now. Watch this, Lincoln. Eat a kiss. Alright. Respect. And body kiss. God. And body kiss. See the kiss. My baby. Oh, alright. Kiss. Pull it and kiss it. The man see that. My baby this. Kiss it, Carl. Baby, yeah. Love you. God. How we gonna bring him down? Pon di wheelchair? How we gonna bring him down? I flip him up. Yeah, that's why. Yeah. No man, no, Justin deh so. The private doctor. Which part of there? Right at Spanish Road, Justin deh so. Oh, right. The nurse just called me. Okay. She just called me. Some man go round and some man come in. You bring him wheelchair, right? Yeah, yeah, we bring that in. Yeah. Yeah, put wall under yah so. Under mi, yeah. Yes, under yah so. Yeah, right. And I put round yah so. And there. Yeah, reach here. Yeah, under mi. That's how we have to tie. That's how we have to tie. Move, move, move. Yeah, she know fi do it. She know fi do it. Yeah, man, that's how we have to. She shoulda seh, "Yo, that girl, her blessings are coming now." Help her now. Help her now. Take it from us now, yeah. Take it from us now, man. Take time. Marvin, take it from her deh so. Come on, sir. Check soon coming down. Check soon. Talk, talk, people talk. Yeah, come on, authentic thing themselves. Hey, so look, come look now. Yeah, man, official. Same thing, one. One team. So big up the two one of dem. Like, yeah, come, yo. Yeah. Yeah, yeah. Hopefully after that. No thief, that laugh, just borrow it. Just borrow it. Yeah, good. Good afternoon, Donna. So we have the block dem here. Yeah. We see the cement dem as well. Oh, cement dem. Cement dem. Oh, yeah, cement dem as well. Yeah, it's the cement dem. I look pon the sand and the gravel. Oh, see the sand. Wait there. One at the back. One at the back. Alright, go show dem. Yeah, Rasta man name Chris. Yeah, man, park, man. Oh. No man, no man can talk. Alright, Donna. So, give thanks to Tony from 108 Spanish Town Road. And we also have Kevin from New Jersey to contribute the cement and the block and the sand and gravel so far. Okay. From out of the list where the builder come and do the measurement. Yes. The list weh the builder give it. So this is what we get so far from it. So, you know, people are continue to contribute towards it. Yes. So we have to give him a big thanks because it's a start for now. So you have Kevin from New Jersey and Tony from 108 Spanish Town Road. Yeah, Kevin, thank you very much. And Tony. Tony from New Jersey. No, Tony from Spanish Town. Spanish Town Road. Yeah. Kevin, thank you very much. Well, for it's a start that. Yeah. Fix the foundation. And you have Eyes Wide Open Foundation, and dem a go try and contribute towards the cause as well too. Yes. So I'm gonna try and get a invoice for the rest of the material I'm gonna need and see how much that will come to. Yeah, so Tony and Kevin now, dem watch the program and show dem have a little foundation as well too, where dem have block and cement. So that's why dem come and dem contribute this towards the cause. So at least we get something out the way. Yeah. So we can carry on from there. So Yeah. once there's a start, there's gonna be an ending. So Yeah, man. It's good for the start for now. So we give thanks to dem and much respect every time. So we get an invoice from the hardware and see how much everything a come to, so we can make dem, the donors dem see. Yeah. So we can try and get the rest of the material dem, so we can try and assist your cause. Yeah, man. Yeah? Thank you. So let's go and bless everybody weh a contribute to me. Yeah. And I'm seh just go on with the faith, same way as go on do good work. Yeah, man. And the prayers dem. Yeah? Send out the prayers. Yeah. Alright then, so bless it, yeah? Yeah, man. Thanks. Alright then. Come in, Dream Team. Everybody up on one team. One team, mama, yuh see it? Yeah. Help, yuh know. A friend in need. Is a friend indeed. We have to say 40 more, yeah. Yeah, man. Alright. Alright. First dumpling inna the pot. I tell the man, yuh know. Second one a go in, yuh know. Oops. Second. So the third and the fourth, yuh know. And the fifth and the fifth and the sixth go up until it full up inna people. Yeah, man. Yeah, man. Yuh know the kitchen we inna, yuh know. Yeah. Just the milk. So we a go on with an idea, chef. Yeah, man, so yuh know seh the ghetto style. The ghetto style. We have a national dish. We have a ghetto style. The ghetto style, man. The ghetto style, yeah. Because the people ask when the book a go come out. Boy, yuh know. What mi a go use and start the book? Mackerel, chicken, chicken, dem, what mi a go use and start the book? Too much. Boy, boy, mi nuh use and start the book, but it a go start. The book a go start, man. A go start. National dish a go start the book. Curry chicken back, white rice. White rice. Yeah, man, ghetto style, yuh know. Yeah, man, I live in the breed. Yeah, man, let's go any ice, man. Don't go and program. Good man from village. Oh. Yeah, man, so yuh see mi, I say, go. Chef a go on with some dumpling idea, yeah. Yeah. And jack mackerel. Yeah, man. I say jack, yuh know what I mean by jack, like, yuh know? Jack mackerel, yeah, man, the mackerel, yuh see, on the thing. Look. Yeah, man. Jack mackerel, man, see that mackerel, yuh see this? Jamaican one, this, our style, this. Chunky. Back on the journey, yuh know. Yeah, man. Oh, yeah, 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 man, Dada. Ah, man. General come too. Yeah, man. The hero, Trench Town hero. Yeah, yeah, man, I building. Love that. Hero. Love how what I do, yuh understand? Yeah, man. Oh! Whoa. The hero in Trench Town. Yeah. National dish a start the book, book, book. We don't put the book in January, in December, yuh know, but come like in January it a come out, yuh know. Corona. Yeah, man, too much corona. Yes, mi a seh the book. Yes, mi a seh Dada. Yeah. We want put out the book, but Corona national dish a go start it, man. Yuh know myself, man. Book up and running, man. Yeah. See, of course it does, yeah. So out, yuh know? Yeah, man. Yeah, stranger, so. So, I get the thing. Oh, you see, that's the people. Yeah, man. So, man, see this. Oh, Jenna, Jenna, Jenna out there. Big Jenna out there. Yeah, man, time I come back now, I get a better view, yuh know. Yeah, I go see how mi deal with it, yuh know. Baked bean and the jack mackerel, yuh know. Season, yuh know, onion, tomato, yuh know, onion, scallion, thyme, sweet pepper. Yeah, man. It's a red, green and gold inna it, same way. Same way, look on the red, gold and green inna it. Yuh see? All about respect, yuh know. Yeah. Respect Bobo Hill. Yeah. Yeah, man. Bobo Hill. All up, yuh know? Judgment, yeah. Caesar College, Cave and all of dem, yuh know? Yeah. Whoa! Whoa. Yeah, man. Up on the ground, man, yuh know? Soon get the mackerel till yuh come back, man. Yeah. Yuh come back and get the mackerel, yuh know? cup deh. Put it down till yuh done. Yeah, man, no. Come a here, a Trench Town area, yuh know. See, Mi waan hear dat. Long time yuh tell mi about double hero. Yeah, double hero. Yeah, General. You alright, yeah? Yuh want help fi go? Nah, man. Easy, mi did waan easy from di cup, but it good, man. We wait till we get. Well, I'm so content. Put him sit down on the doctor. Well, dem seh, well, if mi never carry him, woulda lose him. 'Cause di insect dem woulda eat out him inside. Oh. And ting. So it's a lucky ting. Carry him and use di chemical and we use. 'Cause di doctor ask mi who tell mi fi can use dem something. Yeah. Seh, my little granddaughter seh, "Get di Dettol now, my grandma, and di GS." We use it. And it work. And true. She seh right now, him heal up, only di scratching. So she give mi this. And seh mi fi buy dem quick and get dem fi finish it. Okay, so that's a prescription. Yeah. And how much that come to? Well, she don't know. Oh, yuh have to check at the pharmacy and see how much it come to. God seh we fi come. Fi bring him come. Di whole of him inside woulda eat out. We don't have no pressure. That's the joke about. People are talking about the worm that have him. The worm bring him down to this, she seh, 'cause him a feed. So, no sugar. Yeah, yeah. Yeah, no. This is one of the man who help me when we throwing away the bed, yuh know, when the bed go. Yeah. And put it behind him, we go, this thing a spray. A spray, meanwhile, him and him friend, we have to behind him and a spray. Carry it over the open land. Okay. So yuh have to check it out at the pharmacy and let yuh know how much it a go, it a go cost to get it. So we go ask the one dem we can reach out for some support to get the medication dem fi him. Yeah. I understand, 'cause him a go need like a support to get the medication dem. Then there was cream and pill as well? Yeah, cream and painkiller. So dem seh about him joints dem, like? Oh, she seh, a long time him sick and nah no doctor. So that's why the joint dem get very seize up so. Oh. Like him was going doctor, but a years him seh him never go doctor. Years him never doctor? Years. So when we check comprehensive, dem nuh have no way in the field. Okay. So therapy nah go help him? No, therapy nah go help him. Okay. Alright then, so we a get some support fi him, fi him medication. Yeah. Okay, and so I can go on. Liquor, weh yuh seh coulda use fi joints dem? Weh yuh seh dem sell fi di joints dem? Dem seh one some a pharmacy. Mi nuh know weh name, yuh know. She seh di Flexi, like this, she seh, di third this, that cream here, she seh. What she seh, oh, good fi di joints. Yeah. Oh, that good fi di joints? Yeah, and dem a di pain. And dem a di painkiller. Yeah, she seh that. Okay then. It just is a massage. Massage. When yuh check out di price at di pharmacy, just bring it and mek dem get a price and mek yuh know how much everything a come out to. Yeah? So at least we know seh him bring him now and get checked now, so we can know which way we a go from there. Yeah. Yeah? So thanks for everything. Right, mi hear, dat mi do hear. And somebody contact mi and seh yuh must open a Jamaica National account fi yuh granddaughter. Yeah, so dem can mek she get some likkle support towards her CXC and school work. So dem call mi dis morning and tell mi. So, yuh go sort dat out fi her, right? And mek mi know when time yuh sort it out. So mi contact back di person and mek dem know seh yuh done it. Yeah? So dem a send some support fi her through dat as well too, yeah? Alright then. Stolo. Yeah, bro. We link up again, yeah? Yeah, man, yeah, man. Yeah, man. Alright then, give thanks. Mi a sort out some grocery fi yuh. Yeah. Yeah? Alright, man. Yeah. Yeah, man. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.